ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ หากผู้ใดมีวาสนาต่อกัน ขอให้พบคาถานี้ และนำไปใช้อย่างถูกต้อง ขอให้เสกเป่ามนต์คาถานี้ ใส่น้ำ ใส่อาหารของกินทุกวันอย่าได้ขาด จะช่วยให้อยู่รอดปลอดภัย จากโรคร้าย ภัยร้าย และสิ่งเลวร้ายทุกประการ ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ และพ่อแม่ จงปกปักรักษาข้าพเจ้า ให้รอดพ้นจากภัยทุกประการด้วยเทอญ Buddho Buddho Buddho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhasakha-samaṃ visatu. Dhasakha-samaṃ visatu. Dhasakha-samaṃ visatu. Na hi lokaṃ ahaṃ nukā. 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 Lopususa vibhusaṃbhaa. Lopususa vibhusaṃbhaa. Lopususa vibhusaṃbhaa. Asaṃvisulo pusabhubha. Asaṃvisulo pusabhubha. Asaṃvisulo pusabhubha. Cabhakasa. Cabhakasa. Cabhakasa.